Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya, Doni Asar, dalam channel Karapan Sapi Madura. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Doni Asar. Semoga ke depannya semakin maju lagi. Salam sapè buru, dhuli buru, sapè mèngkir, dhuli mèngkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babak kedua golongan kala. Door to door, angin timur. 20. 10, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Nomor 8 Kalang Busbus. Katuna Kades Celempet, Teja Bengkalan. Bâdâ Moking Lao asal Lempang Merah. Amoso nomor 9 artis ibu kota. Katuna Bapak Anam Sampang, bâdâ Moking Tengah asal Lempang Celeng. Sareng nomor 11 Gara-Gara Dewi. Katuna Dani, Katol Barat Bengkalan. Bâdâ Moking Teja asal Lempang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Nyaman mon la babak kedua, Pak. Adâ' sapè ngala' bâbâ. Cislawi. Tegghu', tegghu', tong. Kala', kala', penyorot, penyorot, Kak. Kalilis, Kak. Kalilis, Kak. Mana ada, ada, Kak? Enggak ada. Udah jeda depa. Iyâ, kan ta' tello' lagi ini, Tom. Ta' jangkep, ya, Pak. Kopat ghâllu, ya. Iyâ, pas matèna sè di budi, bos, sè mas. Iyâ, budi, budi, ya. Iyâ, sè jâdâ, ya. Sè ta' kopat, ya, menang, kan. Sè menang, iyâ. Sè ngata', sè ngata'. Ta' jangkep. Dul. Mon alami. Iyâ, bâdâ ana' tuh kan. Mara gede ya. Iyâ. Pengabdian nih, Bang. Marèna, ya. Oh, pengabdian marèna. Sonar muda. Jauh. Pampuran, ghâdhuwânna Bapak Misruki Pamekasan, bâdâ Muking Tengah Salèmpang Celleng, sareng nomer 29, Kalajengking ghâdhuwânna Encang Sumenep, bâdâ Muking Dâjâ Salèmpang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Semakin bingkèngnga, babak kedua golongan kalah, Pool B. Nomor 32, amoso nomor 34. Nomor 37 ètal kadhibi', 40 ètal kadhibi' bâdâ mèra, 45 jhughân ètal dhibi' bâdâ potè. Torè, siap. Pemilik tim Kelabang Sakti sudah hadir. Tarik gol. Oke, merah. 1 menit tersisa sekarang. 63 untuk mundur. 50. 40. 30. Mèra kabbhi. Mèra kabbhi. Awas, potè. Yo. Tenang, tenang. Posisi tetap ya. 5 menit dimulai dari sekarang. Siapagi bingkingan nomor 14, 16, 17. Nomor 14 ètal kadhibi', karena 16, 17 kosong. Tengah, tengah. Bu, tengah kena, Pak Debur. Tengah. Balap. Tengah aja. Amoso nomor 23, Egi Maulana Fikri. Pamekasan, tengah, Salèmpang Celleng, sareng nomor 30, Selor Muda, Kades Selongke' Bangkalan, bâdâ Muking Dâjâ Salèmpang Potè. 5 menit dimulai dari sekarang. Siapagi bingkingan nomor 37, ètal kadhibi', 36, 38 kosong, 39 ètal kadhibi', 44, 46. Ini kayak biasa, Pak. nasè' ya. Rajol. Tapi lapar sih. Engko' kaulâ jhâ' tèdung, Pak. Merah aja, Cek. Ah, sip. Ya, urusan.